Tenang, saat ini kamu ada di era revolusi industri 4.0. Internet of Things. Semua informasi yang kamu butuhkan ada dalam satu genggaman. Salah satunya adalah Mobile JKN. Kamu bisa mendownload aplikasi ini di Play Store ataupun App Store. Pak Ibnu. Terima kasih. Kamu tinggal buka Play Store ataupun App Store. Ketikkan kata kunci Mobile JKN. Dan kamu mendapatkan segala kemudahan pelayanan kesehatan. Setelah kamu mendownload aplikasi Mobile JKN dari Play Store ataupun App Store, kamu bisa mengakses aplikasi ini langsung dari HP kamu. Jika kamu belum pernah punya BPJS, kamu bisa pilih pendaftaran peserta baru untuk langsung mendownload dari aplikasi. Kalau kamu sudah terdaftar sebagai peserta, kamu tinggal mendaftarkan diri kamu sebagai pengguna mobile saja, lalu kemudian kamu bisa login untuk mengakses fitur-fitur yang dimiliki oleh Mobile JKN ini. Kamu bisa menggunakan aplikasi ini untuk memudahkan kamu mendapatkan pelayanan di vaskes tempat kamu terdaftar. Nah, sudah saatnya kamu menggunakan teknologi yang ada untuk kemudahan kamu sendiri. Jadi yang dikeluhkan apa, Mbak? Dok, saya batuk sudah 3 tahun. Nggak sembuh-sembuh, dok. Batuk ya. Kalau untuk riwayat penyakit lainnya? Di sini ada banyak sekali fitur yang disediakan, mulai dari pendaftaran, perubahan data, cek informasi data peserta, cek informasi keluarga, informasi tagihan, pembayaran iuran, mengakses KIS digital untuk akses pelayanan, ataupun langsung bisa terhubung dengan informasi dan pengaduan. Perubahan-perubahan yang ada turut mempengaruhi berbagai aspek di dalam kehidupan. Kita sebagai warga negara yang baik harus mampu untuk mengimplementasi dan memanfaatkan perubahan yang ada untuk hal-hal yang positif dan memanfaatkannya dengan bijaksana. Kamu yakin tidak mau memanfaatkan kemudahan teknologi dalam industri kreatif 4.0? Kalau aku sih